lihat teman-teman, truk damnya terguling. Wadidaw, kita lihat truk damnya mengangkut apa ya teman-teman. Tapi sebelumnya jangan lupa like dan subscribe ya teman-teman. Nanti Atap Toys, mari kita lihat teman-teman. Wadidaw teman-teman, ternyata truk damnya terguling. Wadidaw, truk besar terguling. Wah, keren. Wah, iya teman-teman, ternyata truk damnya mengangkut truk oleng. Wadidaw, sayang sekali teman-teman. Wah, nanti akan aku panggil truk penderek buat mengangkat mobil truk mainan ini teman-teman. Wah, kita lihat truk yang dibawa apa saja. Lihat yang di depan teman-teman. Wah, kita langsung saja kita lihat yang di depan. Kita berangkat, cus. Wow, lihat teman-teman, ternyata yang diangkut banyak sekali mobil mainannya. Wah, lihat teman-teman. Wah, yang warna biru itu. Wadidaw, lihat, sepertinya itu adalah truk mobil pemadam kebakaran teman-teman. Wadidaw, itu sangat menyenangkan. Keren sekali teman-teman. Wah, betul sekali teman-teman. Ini adalah truk pemadam kebakaran. Wadidaw, truk pemadam kebakaran sangat keren teman-teman. Wih, mantul sekali. Wih, keren teman-teman. Wadidaw, mantap sekali teman-teman. Keren. Wah, lihat teman-teman, ada lagi. Wow, lihat yang warna kuning ini teman-teman. Oh, waduh, ini sepertinya adalah truk tronton remote control teman-teman. Wadidaw, ini sangat keren. Wah, mantap sekali teman-teman. Truk tronton remote control benar-benar bagus teman-teman. Wah, lihat rodanya. Wah, banyak sekali teman-teman. Wadidaw, mantul. Kita taruh di sini dulu teman-teman. Wah, lihat juga yang ini teman-teman. Wah, lihat teman-teman. Ini adalah eskavator pengeruk tanah. Wadidaw, ini benar-benar keren teman-teman. Wah, mantul sekali teman-teman. Wah, keren. Wadidaw, mantap sekali teman-teman. Ini keren. Mantap sekali kan teman-teman. Wadidaw, aku sudah menjelaskan semuanya. Kalau begitu kita lanjut jalan teman-teman. Kita berangkat yuk. Wah, lihat teman-teman, sepertinya ada roda mobil yang terjatuh. Wow, lihat teman-teman, ini rodanya copot teman-teman. Wah, lihat, ternyata mobil ini yang rodanya copot teman-teman. Wah, kita harus perbaiki teman-teman. Wah, kita harus segera tempel teman-teman. Kalau tapi sebelum itu kita menepi dulu. Kita harus menepi dulu teman-teman. Wah, lihat teman-teman, rodanya benar-benar copot. Wah, kita benar-benar harus memperbaikinya. Kita cari tempat yang teduh dulu. Kita lanjut teman-teman, kita ambil dulu rodanya yang copot. Wah, sayang sekali rodanya copot. Kita lanjut jalan teman-teman. Oh, kita lanjut betulin dulu teman-teman. Wah, gimana cara betulin rodanya ini ya teman-teman? Wah, kita harus panggil ahlinya. Kita panggil Mas Izam. Wah, lihat teman-teman, Mas Izam sedang berusaha untuk memasang roda yang lepas. Wah, wadidaw, bisa atau tidak teman-teman? Wah, sepertinya Mas Izam kesusahan teman-teman. Wah, Mas Izam sangat kerepotan. Wadidaw, lihat teman-teman, kita bisa memperbaikinya. Wah, ternyata bisa teman-teman. Kita lihat dari sebelah, apakah bisa?
Wah, lihat teman-teman, sepertinya agak susah. Wah, kita sudah memanggil montir. Apakah montir itu akan berhasil atau tidak? Kita lihat bersama-sama teman-teman. Apakah montir yang kita panggil akan berhasil? Kita langsung uji coba saja. Apakah akan lepas lagi atau tidak? Wah, ternyata copot lagi teman-teman. Wadidaw, gimana ini tukang bengkelnya? Wah, gimana tukang bengkel? Wah, tangannya kotor. Wah, tukang bengkelnya agak kesusahan teman-teman. Kasihan sekali. Wah, wah, mantap tukang bengkelnya. Wih, pakai diinjak segala. Wah, ngambek tukang bengkelnya teman-teman. Wah, tapi udah jadi katanya. Wah, mantap. Kita lihat teman-teman, ada kan copot lagi atau tidak?